Malawi, Malawi, Camera, Camera. Mbiri ya dziko la Malawi kuyambira 1961, chifukwa anthu enanu simukudziwa, komabe just a little bit introduction. Ndiye yes, Malawi Cameras. Choyamba, ndifuna kuthokoza kwamphunzitsi wathu wamuyaya mkwazitola Kamuzu Banda. Wayang'anira vanthu kuti vanthu azazimva kukoma, wasati president amene azimva kukoma. Tikufana pano ineyo munthawi yanga sindikunena kuti zonse tinapanga, hayi, koma at least timakobini timaoneka. Ndiye mukanene kuti iyayi, boma limene silikukhala bwino, ena akuti ayi, boma limene likugwa, mukugwa ndinuyo. Yes, boma limene siligwa iya, mugwa ndinu amene mukunenayo. Dzana mwaona chimanga chabwera chimene tinakapempha. Ineyo ndine memba amati grain ambassador ku Ukraine. Amene anandisankha ndi President Zelensky wa ku Ukraine. Kamene amabwera kuzapereka chimanga chichazana, ine nangolandira uthenga kuti chimanga chikubwera chochokera ku Ukraine, koma kuti inu musapiteko. Ndiye ine sina Couldn't have a vote. As long as I'm alive, you're a breach. I'll go after you. Tikufinya, tikufinya, titanawe. Debibore. Choncho. Amalawi anzanga. Chipani cha MCP chidalamulirapo dziko la Malawi kuyambira mchaka cha 1961 mpaka 1994 pansi pa ulamuliro wa Dr Hastings Kamuzu Banda. Mzaka za mbuyo mwake, dziko la Malawi linkalamulidwa ndi atsamunda, ndipo dziko la Malawi lidapeza ufulu ozilamulira okha ndi Dr Kamuzu Banda. Dr Kamuzu Banda ndi president woyamba wa dziko la Malawi. Nthawi imeneyo Malawi inkadziwika ndi dzina loti Nyasaland. Kamuzu Banda amadziwika ku Malawi komanso m'maiko ena ngati mtsogoleri wa nkhanza ndi anthu ake, pomwe iye adakhazikitsa lamulo loti Malawi mukhale chipani chimodzi basi, one party system. Mchaka cha 1971 Kamuzu Banda adapyola malire ndipo adalengeza kuti iyeyo ndi mtsogoleri wamuyaya wopanda kupikisana naye. Izi ndi zomwe zidapangisa utsogoleri wake kutayirira pakuchita nkhanza kwa anthu. Anthu ena amalongosola kuti pafupifupi anthu 6000 adaphedwa, kumangidwa ndi kuzunzidwa popanda zifukwa zomveka bwino nthawi ya Kamuzu Banda. Komanso nthawi imeneyi kudali mchitidwe oyipa kwambiri omagona ndi akazi aeni mowakakamiza. Lena akakhala ndi mavuto a mpingo, amapulumutsa ndi machairman achipaniwo kumidzi kwawo, amapulumutsa ndi machairman achipaniwo, Kwina kwachana aphwetsera mataya aino, amaphwetsera mataya. Ife pofufuza anyamata leo kuti amwauza aziyenda bwino awo, zamangofika nyumba zinazi timalomo ndife mmene. Mu chaka cha 1983 mboma la Mwadza kudachitika nkhani yomwe siyiwalika mpaka na pano, pomwe nduna zitatu komanso phungu wa nyumba ya malamulo adaphedwa. Anthuwa adaphedwa chifukwa choyankhula mogwirizana ndi mfundo yokhala ndi zipani zochuluka m'Malawi, multiparty. Ngakhale kuti Dr Hastings Kamuzu Banda amatchuka ndi nkhani za nkhanza, komatu iwo adali ndi zinthu zabwino zomwe iwo adachita mdziko la Malawi. Iwo adachita chitukuko chosiyanasiyana komanso kulimbikitsa ufulu wa azimayi, koma zonsezi sizimveka chifukwa cha kuchuluka kwa nkhanza zomwe zinkachitika nthawi imeneyo. Vutonso lalikulu lomwe lidachitika nthawi imeneyo, lomwe lidapangisa kuti ingakhale maiko omwe ayandikana ndi dziko la Malawi azikhala onyansidwa, ndi mgwirizano omwe udalipo pakati pa Kamuzu Banda ndi gulu la azungu omwe ankapezeka ku South Africa, omwe ankawachitira nkhanza anthu akuda okhala mdziko la South Africa, lotchedwa ma apartheid. Kupambana kwa Dr. Bakili Muluzi kudali chinthu chachikulu mu mbiri ya Malawi. Izi zidali chonchi pomwe anthu olimba mtima monga a Chakufwa Chihana omwe adayambitsa chipani cha Alliance for Democracy AFORD. Iwo adayimikika komanso kumenya nkhondo yayikulu mchaka cha 1993 pofuna kuti anthu avotere multi-party system. Ndiye kudalinso Dr. Bakili Muluzi omwe adayambitsa chipani cha United Democratic Front UDF. Awa ndi omwe adalimbana zedi ndi Dr. Kamuzu Banda. Komanso pali anthu ena omwe adathandizira kuti mfundo ya multi-party system ipambane Malawi, monga akuluakulu achikatolika komanso ndi mabungwe ena omenyera ufulu wa anthu. Komatu mu nthawi imeneyo sizidali zocheza ayi. Munthu kulimbana ndi MCP kudali kuyika umoyo wako pachiswe. Hoja! Kodi mabishopu amenewa akayima kugome ndamatilalikira ndapanga mkono uje pasika ndati pasa tiidya nzoona kodi udali kuti umuduka lero udali kuti umuduka lero bangololo. Adali kuti juana adali kuti juana lero kumalero. Hoja! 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 Sitikuwafuna amenewo kuti apite apite kuti kayanga kulilongwe kakumchinji kaya ku Blantyre ayenda msewuti akakhala nyumba iti nyumbayo mwini wake ndi ngwazi msewuwo mwini wake ndi ngwazi chilichonse mwini wake ndi ngwazi mwina angopitatu kumwamba kwa Mulungu mwina tikanapemba zimenezo kuti atsogole mawu ake ngoti atsogole kumene atamirapo ngati iwo anabwerera zachauta izizi si zachauta iyayi tsopano watengera zinthu pa mgongo ngati munomo Malawi muli bata ndi mtendere pachotsogoleri wa zeru wangwazi iwo amaneno anena kuti muli chipembedzo cha ufulu muno kodama tinamiza ndi anthu amenewowo. Ine mawu anga ngonena kuti bwanji tiyambe taona kuti tiyambe tadikiza chifukwa munomo muli maso wakamuzu muli mano wakamuzu muli ife main body tiyambe taona anthu amenewo kuti tizikamba bwinobwino patikamanena za nyumba zonse zimene wakhalamo ndi zangwazi kuti kaya akhale muno mulilongwe kaya akhale kudeza kaya akhale ku Blantyre kaya akhale mbali ina iliyonse malo ano kapena dziko lonse mwini wake ndi ngwazi ndiye ife tiwafuna kuti abwere muno msonkhano muno azamve mene analemberamo athandauze wokha amalemberanji amathandauzanji ndiye ife tiwaone. Ndiyambe ndalekeza tikuwafuna anthu amenewo abwere. Kwacha kwacha zomveka ndithu tamva mkwiyo wanu pempho lanu ndi chimene mukufuna kuti chichitike. Chisankho choyambirira chosankha president chomwe zipani zina zidatengapo gawo kutavotedwa kuti multi-party system ilowe Malawi, 80% ya anthu omwe adavota Dr. Muluzi adapeza 47%. Ndipo pa 24 May 1994 Dr. Bakili Muluzi adakhala president wa dziko la Malawi. Chosangalatsa kwambiri chidali choti Kamuzu Banda yemwe amaoneka kuti adali wankhanza komanso wovuta kwambiri adavomereza zakugonja ndipo adamfuna zabwino Dr. Bakili Muluzi. Izi zidakondweretsa Amalawi ochuluka omwe adali ndi nkhawa polingalira za mphamvu komanso nyonga zomwe Dr. Kamuzu Banda adali nazo. Kupambana kwa Dr. Bakili Muluzi kudasintha zochuluka mdziko la Malawi. Boma lake lidachilimika pokonza nkhani za chuma komanso kupereka ufulu kwa anthu. Ndipo mmene adavotera anthu kuvotera chipani cha UDF zidaonesa kuti anthuwo adali atatopa zedi ndi chipani cha MCP. Kuchokera mchaka cha 1994 mpaka na 2004 Dr. Bakili Muluzi adachita zinthu zochuluka zedi. Adabweretsa makampani akunja komanso anthu amba kuti apange invest ma business awo Malawi. Dr. Bakili Muluzi adalimbikitsa malamulo obweretsa ufulu ndi mtendere pa anthu. Iwo adalimbikitsanso za ufulu wa anthu monga ufulu wakuyankhula. Dziwani kuti mu nthawi ya Kamuzu Banda Sichidali chophweka munthu kumuyankhula Kamuzu munjira ina iliyonse. Koma atabwera Dr. Bakili Muluzi, adapereka ufulu kuti munthu akhoza kuyankhula mfundo yake, chiganizo chake, mosaopa wina aliyense. Dr. Bakili Muluzi mu nthawi yawo adathandiza kwambiri pa nkhani ya maphunziro komanso umoyo. Adapangisa kuti zinthu zofunikira kwambiri pa anthu zizipezeka mosavuta. Komanso iwo adapanga ubale wamphamvu ndi maiko oyandikana nawo komanso mabungwe akunja. Ndiye I wish you well, Dr. Bingu Mutharika, uku nkuyamba. Koma poti mwina nangasi mwina azangonena anthu akutcholo kuti abingu salankhula. Zinthu zatani? You You UDF UDF kumpoto, pakati, kuno kumwera, kuno kuchotama. Zikomo kwambiri, olemekezeka President ndi akuluakulu achipani, olemekezeka Mayi Patricia. Mchaka cha 2004, Dr. Bakili Muluzi adapereka udindo wa upresident kwa Dr. Bingu wa Mutharika, womwe adawina chisankho cha upresidenti. Upresidenti wa Dr. Bingu wa Mutharika nawonso udasintha zinthu zochuluka mdziko la Malawi, maka pandale. Abingu omwe adalamulira kuyambira mchaka cha 2004 mpaka na 2012 adalinso akupitiliza democracy ndi kukweza chuma m'Malawi, ndipo iwo adayesesa kuyendesa dziko la Malawi posadalira chuma chochokera m'mayiko akunja. Patangodusa nthawi pang'ono, Dr. Bingu wa Mutharika adathamangisidwa mu chipani cha UDF, ndipo mchaka cha 2005 mu February iwo adayambisa chipani chochedwa Democratic Progressive Party, DPP. Abingu wa Mutharika adamwalira ndi imfa ya dzidzidzi, zomwe zitipangise kuti tisafukule zambiri za imfayi. Ndipo Mayi Joyce Banda, omwe adali vice president komanso mtsogoleri wa chipani cha People's Party, PP, adakhala mtsogoleri, ndipo iwo adali mtsogoleri woyamba wa chizimayi mdziko la Malawi. Utsogoleri wa Mayi Joyce Banda udayika chidwi pakulongosola chuma cha Malawi chomwe mu nthawi imeneyo chidali chili pa ngozi, komanso iwo adachilimika popereka zitukuko m'midzi. Mayi Joyce Banda adalamulira kuchokera mu 2012 mpaka na 2014, ndipo mu 2014 Mayi Joyce Banda analuza chisankho ndi Profesa Peter wa Mutharika, yemwe ndi m'bale wa Dr. Bingu wa Mutharika, mchipani cha DPP. A Peter wa Mutharika, APM, adalamulira kuyambira 2014 mpaka na 2020, ndipo nawo adayesesa kuyendesa chuma mokomera Amalawi. A APM adayikirapo mtima pokoza misewu, magetsi komanso nkhani ya matransport. Mbali inayi adachitanso zochuluka pa nkhani ya zaulimi othirira. Boma la Peter wa Mutharika lidapitisa patsogolo nkhani ya maphunziro, maka pa atsikana, koma boma lawo lidali likuzuzulidwa pa nkhani ya ziphuphu, kuphwanya ufulu wa anthu komanso kusapereka chitetezo ku anthu akhungu la chialubino. Amalawi anzanga, masabata 2 apitawo ndayima pamaso panu kuti ndikupatseni ripoti yokhudza mavuto atatu amene takhala tikugwira ntchito kuti tithane nawo mwamsangamsanga. Kutulukira kwa Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera adapambana pa chisankho cha kabwereza cha mchaka cha 2020. Dr. Lazarus Chakwera adawina zisankho ngati moselewula, potengera ndi mmene anthu ankayionera MCP. Kutha kwa zisankho za mchaka cha 2019, khoti lidalamula kuti zisankho zichitikenso kachikena chifukwa sizidayende bwino. Izi ndi zomwe zidapereka mwayi kwa achakwera. Zipani zingapo zidapanga Tonse Alliance mosogozedwa ndi MCP Komanso UTM. Izi nzomwe zidapangisa Chakwera kuwina zisankho powagonjetsa a Peter wa Mutharika. Ndipo pa 28 June 2020 aChakwera adalumbiritsidwa kukhala mtsogoleri wachisanu ndi chimodzi wa dziko la Malawi pansi pa kaya ndi Tonse Alliance kapena MCP, ene awo ndi omwe akudziwa bwinobwino. AChakwera komanso Tonse Alliance adalonjeza zochuluka kuwalonjeza Amalawi. Zina mwa zinthu zomwe iwo adalonjeza ndi kupanga create ntchito zokwanira 1 million, kudya katatu pa tsiku, kuthetsa katangale, kubweretsa chikhulupiriro pa Amalawi maka achinyamata, kutumikira Amalawi mosakondera, kulemba ntchito mosakondera, kupititsa patsogolo nkhani za maphunziro komanso umoyo wa anthu monga kupezeka kwa mankhwala mzipatala, kumanga Malawi mwa makono, kuthandiza azimayi ndi achinyamata. Tikunena pano bomali lili mkati, kotero zosatira za malonjezo amene adapereka amene angayankhe bwino ndi anthu ena kunjako. Komanso ife patokha tikupitiriza kufukula kuti tione kuti ndi ziti zomwe zachitika ndipo ndi ziti zomwe sizidachitike. Ingokhalani pompano pomwe tibwere ndi video yathu yotsatira, tilongosola zochuluka mmenemo. Pompano pa Towards the Goal Channel. Malawi, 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 Camera, Camera, Camera.